Praise the Lord, friends. Jisu sawo norok ni kena ari rokno hamjak di. Jisu tanggui norok ni kena ari rokno hamjak di henui sa. Aboni bagino sengtini o video sereng lainai, buji lainai, kha khlayo sereng thani buji thani wo belai ke helpful engjan henui. Amon bagui puilawo no norok no ang request khlaina musungo. Jodino o channel no norok subscribe khlaijagya kongke o channel no subscribe khlai tongdi. Tangge hingke jefru mo hai helpful video upload khlaijago o channel lo afru no norok notification mana bagdi. Faide hingke o video no chenglayan. Jisu nini kena ari rokno hamjak di henui samani. Abo hingke Matthew chapter 5 verse 43 to 48 ajaga wo swijak tongo hayake a passage o bo phorungu. Amoni bagui no a passage no faidisung pori wi nailaigrana. Our passage no hingke ang English version by pori sinai. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemies. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you, so that you may be sons of your Father who is in heaven. For he makes his sun rise on the evil and on the good, and send rain on the just and on the unjust. For if you love those who love you, what reward do you have? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet only your brothers, what more are you doing than others? Do not even the Gentiles do the same? You therefore must be perfect, as your heavenly Father is perfect. So friends, sung o passage no porikha ba, o passage no sung bujina hangke oboni context no bujina nangnai. Hangke oboni context hangke bomo, oboni context hangke tamo, abo hangke Matthew chapter 5 verse 1 to 12 obono o passage ni context 1 to 12 o khetam sujak tong aro hangke Jisu hatai sakao kasawi bini sagri tai bono rutharnai borok rokno phurungmani abo hangke tamo bo phurung hangke citizen of heaven Kaitor ni hani borok rok bahai ngnana aro botamo phurung hangke koine ne khe tongnani kesang ke tongnani fan tongfuno buino yagul suyangnani tayam tikheno buino ketharnani Kabangma verse 1 to 12 o citizen of heaven hayake Kaitor ni hani borok rok hingke bahai ke tongnanang abono bo phurungka abono of passage ni context. So friends sung passage ni context hayake o passage ni context no buji wiman laikhaba faide hingke tabuk verse to verse no sung explanation khlainai hayake bujinani bagui thanglayan faide hingke verse 43 no puila sung pori wi nailai grana. Verse 43 woke omtikeno swijak tongo 43 You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. Jisu verse 43 wo hai huni saka norok to khana kana nongni ari rokno hamjak di phiyaba norok ni kena ari rokno nasle di hnai oro belai ke sing o verse no bujina nang Iko sung wan sukna nango all times Jisu ni times o the Jewish teacher hayake religious teacher borok phurungmani juda ngui tongkha hayake borok je nangmani phurungmani jagao tai kaisa bo 8 khlai tongkha abo hangke Jisu o verse no boroni reference na hangke Leviticus chapter 19 verse 18 aroni reference now fighting ke Leviticus chapter 19 verse 18 no sekang cross reference ni bagui bujina ni bagui sing thanglayan faidi Leviticus chapter 19 verse 18 no porina laikran Leviticus chapter 19 verse 18 no hai henui swijak tongo You shall not take vengeance or bear a grudge against the sons of your own people, but you shall love your neighbor as yourself. I am the Lord. Oro tamosa hangke norok yagulta sudi norok kising norok yagulta sulaidi phiyaba nongni ari rokno se hamjak di ang nongni Kaitor hanui Leviticus o swijak tongo ovono Jisu o reference no nawi no sau tangai hingke azorani Jewish teacher hayake aino phurungnai hayake dormoni hayake Torah no phurungnai o phurungnai rok hingke Jewish teacher abo hingke borok hingke tamo khlai hingke norok ni ari no to hamjak di Leviticus chapter 19 verse 18 no samai norok ni ari rok no to hamjak di phiyaba norok ni kena ari rok no nasledi abo tamo khlai ke hangke borok
torani khakjanawi tai borokni muchungmani phwrwngwi tongkha actually scripture to abo reference hayake record khlaijak phiyaba phwrwngma jaga scripture abo written ya phiyaba phwrwngma jaga borok torani law no bonakha tai borokni muchungmani bo phwrwngwi tongkha amon bagui abono jisu kahamke saimano tangi hinke a times so amtike phwrwngwi tongma bagui jisu khwnaka amon bagui bini sagri rokno tai bono rutharnai borok rokno o kokno jisu sau tangi hinke norokni arino hamjakdi phiyaba kena ari rokno nasledi hinmani obo jisu khnamani bagui o kokno jisu sau faidi hinke verse 44 tai 45 no porilai bujinani bagui thanglaya. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you, so that you may be sons of your Father who is in heaven. For he makes his sun rise on the evil and on the good, and send rain on the just and the unjust. Oro Jesus hai tongkha, phiyaba ang norokno sawo, norokni kena ari rokno se hamjak di. Tangi hamjak na nang ke, Kaitor ke, jotono no hamjago. Borok hamyano bo wati rohoru, borok kahamno bo wati rohoru, borok hamya rokno bo sal rohoru, borok kaham rokno bo sal rohoru. Amon bagi Kaitor ke jotono no hamjago, amon bagi norok ari no bo hamjagdi, kena ari rokno bo hamjagdi. Jodino amtike khlaike norok ke Kaitor ni busa hai nai hunoi Jisu oro phwrwngwi dong. Tai amtike no oro bo sao, je norok no satok nai. Je norok no yagul sunai, je norok no hamyak khaina nainai, borok no bo hamjak di, borok no bo hamjuk mungrdi. Amti kheno Jisu o barsok phwrwngwi tongo, tangi hinke Kaitor hinke kaham no bo hamjago, hamya no bo hamjago, kaham no bo wati ruwo, hamya no bo wati ruwo, kaham no bo sal rohoro, hamya no bo sal rohoro. Jodino norok amti hai unke norok Kaitor ni busa hai nai. Anoi Jisu oro phwrwngwi tong. Faide hinke verse 46 by 47 no bujinani bagui sung pori laigrana. 46 by 47 no hai hinin sijak tongo. For if you love those who love you, what reward do you have? Do not even the tax collector do the same? And if you greet only your brothers, what more are you doing than others? Do not even the Gentiles do the same? Verse 46 by 47 no naina thangke Jisu aro amtike no saka. Jodino norok ni ari no norok hamjagwi tongkhe tai kena ari rok no norok nasleri tongkhe abo ba Gentiles hayake tax romnai rok bo amtino khlaibla je borok no hamjaknai borok hamjago je borok no chubanai borok chubau enke norok as a citizen of kingdom Kaitor ni hani borok ungtutui norok no hamjaknai borok rok no norok hamjago subanai rok no hamjago tai kena ari rok no se norok nasleru hungke tax romnai tai Gentiles rok bo amtino khlai tongbla norok bai borok tamo difference tongsa ni Jisu oro sau faide hingke verse 48 no sung poriwi bujinani bagui thangana. You therefore must be perfect as your heavenly Father is perfect. Verse 48 okay omtike no saka noro perfect indi tangi hinke Kaitor hinke perfect. Heavenly Father sukhani hani Kaitor sukna hani Kaitor hinke perfect ba norok bo perfect indi tangi perfect na klai hinke Kaitor hinke perfect norok le Kaitor ni busarok bla norok bo Kaitor hai perfect indi sung kena ari rok no hamjagwi man ya phuno Jisu verse 48 o tamo phurung tong hungke as heavenly Father is perfect Kaitor le perfect ba norok bo perfect indi Kaitor le perfect ba norok bo Kaitor ni busa ba perfect indi perfect sung borok munchu rok ngi maya phiyaba Kaitor no sani mano sung no perfect khlaidi spiritual maturity khlaidi complete khlaidi jatui sung sini kena ari rok no nakarui tai hamjagwi manatei. Matthew chapter 5 verse 43 to 48 aro message tai practical application aro sung tamo bujiman hungke sung as a citizen of heaven Kaitor ni hani borok hayake Kaitor ni busarok bla sini kena ari rok no sung hamjakna nang
sini ari rokno hamjakma haino sini kena ari rokno bo sung hamjakna nango abo jisu demand khlai tong tangai hingke gentiles hayake tax romnai rok bo borokno hamjaknai rokno borok hamjakbla borokno subanai rokno borok bo subabla jodi no borok hamjakma haike sung hamjagui tongkhe tai borok kena ari rokno naslerma hai sungbo kena ari rokno nasleri tongkhe borok bai sung tamo difference tongba amon bagui jisu oro bujogui tongma hangke sungsarni borok Kaitor no manjagya borok Kaitor ni hani borok rok hangke sungsar rok bai kisa difference tongna nang difference tongna nang aro tamo difference hangke borok kena ari rokno nasleri tongkhe sung kena ari rokno hamjakna nang sung tai kisa judangna nang tangai hingke borok bai judangke sung sini Kaitor ni busaba Kaitor ni character no sung reveal khlainai Christ-like character no sung tongna nangku abono kaisa message tai amti kheno tai kaisa message sungke sungno je satoknai sungno srainai sungno lachirunai amti hai borok rokno bo sung nakarna nang sung yagul sunani bagui ha naya sung haina hai ukluk ufilui borokno srainani amtiya tangi hingke sungke Kaitor ni busa citizen of heaven Kaitor ni hani borok rok sung sungsar rok khlaima hai sung borok hai ulta hai ke tongna nang Kaitor ni tomung hai ke tongna nang tangai hingke borok srai puru sung sraya hangke borok yagul supru sung yagul suya hangke sung Christ like character hai hayake Kaitor ni character no reveal khlayu sung amti ke tongna nangu abono sung oro srungui manu tai sungno je satoknai sungno srainai sungno lasirunai amtui borok rokno bo sung nakarna naku tangai hingke Kaitor hangke jotono no hamjago Kaitor hangke kahamno bo hamjago hamiano bo hamjago amon bagui Kaitor ni character no sung reveal khlainani bagui abo saitokna nang sung borok munchu borok rok 48 o sau norokhe Kaitor perfect ba Kaitor perfect ungmani ba norok perfect ngdi tangai hingke norokhe Kaitor ni busa Kaitor ni characteristic no reveal khlaidi hinui jisu oro saitung tangai hingke sungsar khlaima hai sungsar haike ta tongsidi borok khlaima haike ta tongsidi tangai hingke norokhe citizen of heaven norok hingke buini sai judang kha norokhe Kaitor ni busang kha Kaitor ni hani borok kha nung sungsar ni borok haike tongkhe tai Kaitor ni borok tutui sungsar ni borok haike tongkhe tamo difference tongba amon bagino jisu oro sawi tongo kena ari rokno sungsar ni borok rok nasleke norok hamjakdi buino rokno satogo srayo lasiru hungke borokno ta satok di ta lasirudi ta sraidi phiyaba borokno nakardi tai amti kheno sungbahan buthui borok sung perfect ya phiyaba Kaitor ni busarok bla sung Kaitor no sani manu sung no spiritually mature khlaidi sung no complete khlaidi jatui sung sini kena ari rokno hamjagui mana tekhe jatui sungno srainai borok rokno sung sraya tongui mana tekhe jatui sungno lasirunai borok rokno sung lasirya khlai tong mana tekhe tangai hingke amtikhe tongkhe sung Kaitor ni busa hanjaknai amtikhe tongkhe Kaitor ni characteristic no sini laibo sung reveal khlainai abo se Kaitor ni hani borok rok Kaitor sungno bini busa rokbla Kaitor amti hai ungthung hunui jisu sungno expect khlai tongo tai Kaitor sungno expect khlayo tangai hingke Kaitor hingke jotono no hamjako tangai hingke sung jodi no amtui Kaitor ni characteristic reflect khlaike borok bo Kaitor ni busa hunui sungno saimanai sung sukna hani borok rokbla Kaitor ni busa rokbla sungsar ni tomung hai tai tongsitung agi tongmani tai tongliya agi samani tai salia abo se sungno jisu expect khlayo abo se Kaitor sungno expect khlai tongo tangai hingke ultimately bini sung sasangna bagui ultimately bini mungkusukna bagui jodi no Kaitor ni tomung characteristic sini life as a Christian no sung reflect khlaike Kaitor ni mungkusuknai tangai hingke borok rok sungsarni borok rok sungno nungnai sung Kaitor ni busa tai Kaitor ni busa bagui borok bo sungno hamjagui Kaitor no yajaknai ultimately amon bagui no jisu sungno phurungui tongo sungle as a citizen of heaven Kaitor ni hani borok rokbla sungsar ni tomung hai tongyawi sungsar bai juda ke tongnani bagui se sung
जाय टकना नांगौ आमोन बागै सिनि लाइफआव जों जत पारफेक्ट या जों सिनि केना आरि रकनो जों नासले रई दातं सिनि केना आरि रकनो जों हामजा गिया उइ दातं सिनि केना आरि रकनो जों लासि रई दातं जदिनो आमते हिंके जों दिनैनि सिमिनो आबो चेन्ज ओंनानि नांगै दं तांगै हिंके मेथ्यू चैप्टर 5 verse 43 to 48 ओ जोंनो फोरोंगै दं केना आरि रकनो हामजाक दि जे सरायनाय बरक रकनो बो ता सरायसिदि ता लासि रसिदि खस्थ रनाय साटकनाय बरक रकनो ता साटक फिसिदि या गुलटा सुफिसिदि आबो से काइटर जिसु एक्सपेक्ट खालायै ओ मेसेज न जोंनो सावै दं आमोन बागै सिनि लाइफआव जों जदिनो जों आरि रकनो हामजागै मायांगै दंखे सिनि लाइफआव जों हामजागनान बागै जायतगोन जों लासि रौइ दंखे आरि रकनो जों आबोनो चेन्ज खालायानो फियाबा जों पारफेक्ट ओंगै मायाबा काइटरनो सुरिवानो जोंलाय काइटरनि बोसाब्ला सिटिजेन अफ हेभेन काइटरनि हानि बरकब्ला काइटर जोंनो सुबानाय जोंनो मेच्युर खालायदि जोंनो कमप्लिट खालायदि जोंनो खालक रिदि जातै जों केना आरि रकनो हामजागै माना तैखे जातै जों या गुलसुया उइ दंगै माना तैखे काइटरनि मुचुंतै दंगै मानाय तैखे फायदो हिंके आं खा खालायो ओ भिडिअ बेलायखे हेल्पफुल ओंखोना हनै सोलोंतानि ताइ बुजिथानिबो ताइ आमतैखे न आं नरकनो कयना मुचुंगो जदिनो अ चेनेल न नरक सब्सक्राइब खालाया कुंके अ चेनेल न सब्सक्राइब खालाय दंदि तांगै हिंके जेफ्रुमो हाय हेल्पफुल भिडिअ आपलोड खालायजागो आफ्रु न नरक नटिफिकेशन माना बागै फायदो हिंके तिनिन बागै आसों नंसिनाय जतनो हामबाय काइटर लभ जाथों